Belum sempat opening nih, udah ada komuter lain Bandung Raya dari arah stasiun Gado Bangkong menuju arah stasiun Cimahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sore hari ini saya hunting mencoba di sinyal masuk stasiun Cimahi ya. Nah, ini sinyal masuknya. Barusan yang lewat itu kereta api komuter lain Bandung Raya yang tujuan akhir stasiun Cicalengka masuk stasiun Cimahi. Mungkin di sini saya akan mengabadikan beberapa kereta api, diantaranya Argo Parahyangan. Kalau sempat sampai Cermai. Nah, ini perlintasan sebidang ya. Dulunya itu dibuka, sekarang ditutup. Backlight ya, ke sana itu ada flyover lintasan, jadi dipindah ke sana tuh lintasan motornya tuh. Nanti saya pakai kamera di zoom lah. Sorry. Aduh, kaspam gue. Iya. Semboyan.
Oh, kargo Parahyangan 45 panoramik. Kebul lur, kebul. Sorry. Kang. Satu 144 lepas stasiun Cimahi.
Apa? 40 kali zoom, oh iya. Nah, wih, bendera. Wah, cok, alamnya cok. Enggak cok, panjang. Tapi mah pendek. Riuhnya minta ampun hati. Panjang bisa. Dorong. Ibu itu jangan buat Yo. Harga peraikan 40. Iya, aku Nora. Berpapasan kah? Anjir, aku asli dari ketagihan mau beli kamera. Terlalu jago. 50 kali zoom. Apa aku asli? Oke, gitu. Akunya juga tapakan. Dedek cakap.